chaise, quoi? Oui, j'ai l'impression. Mais elle s'est excitée en même temps. L'ennui, c'est que... il me reste seulement 55 minutes pour me faire pardonner. Wir trinken Bier, also möchten Sie dafür vielleicht? Ich habe Hunger. Na, dann müssen wir Sie mit irgendwas füttern. Ich hätte Lust auf Pizza. Denken Sie, dass Sie Pizza haben? Ich gehe jede Wette ein, die haben sowas. Kann auch eine Tiefkühlpizza sein. Okay, ich denke nicht. Fragen Sie doch einfach mal nach. Das würde man ja riechen. Scheißegal. Und wenn Sie bis nach Sizilien laufen müssen, holen Sie der Lady eine Pizza. Soll was Bestimmtes drauf sein? Ich lasse mich überraschen. Pensavo che venissi ormai. Ti ho lasciato il segnale, no? Hai anche preso i tuoi passaporti e i soldi del viaggio. Metà dei soldi, la mia metà. L'avevamo promesso, non si tocca la scatola del Mayday finché non hai il momento di fuggire. Mi fidavo di te. Ah, questo spiega perché sei qui a controllare. Quando l'hai fatto? Quando? Circa 6 ore dopo aver parlato con Barbara Buffer, dell'ufficio viaggi in barca e terrendo. Che? Ma vuoi scherzare? È solo per questo. Solo? Siamo in bar, lo santo cielo. Non abbiamo tempo per queste storie. È una spiegazione troppo lunga? Cammina. Come chegou a Vitão depressa? Mas não bastante, não é? Já está indo? Achei que você não viesse. Eu deixei o sinal, não foi? Também levou seus passaportes e dinheiro de viagem. Metade da grana, minha parte. Nós juramos só tocar na bolsa de emergência na hora de sair fora. Eu confiei em você. Ah, isso explica porque estava verificando. Quando pegou isso? Quando? Umas 5 horas depois de eu entrevistar a Barbara Boffer da RB Viagens. Tá brincando? Foi por causa disso? Disso? Nós estamos numa jogada, nós não temos tempo pra isso. Por que? A explicação é muito longa?